No peb noj qhob noom no tag ces peb yuav pais de khoom los rau ua mov noj na. Peb pab tsi a? Peb nqa thoob, thaij lub thoob thiab. Kuv xav mus thaij duab tom koj niam nkawd cov nplej na. Thaij mas. Yeej lais ces tsawv yog. Nej twb txog puag nrad kuv tseem nyob kuv qhov qub. Thaij no ib phaj no rau pem no cas zoo nkauj thiab yog piag. Tsis tshiab kawg yog. Nyob zoo na, ntawm no yog peb lub pas ntses na, leej twg xav tuaj noj los yeej tau tib si na. Peb lub pas ntses no muaj ntses txog pua pua tus phav phav. Ntses mas nti Kuv laj lub no niam Yaj nkawd lub. Ces lub peb lub pem koj ntiav mus txog ntua pem tus ntswg tseem xis tshaj nkawd lub no thiab. Koj nyob no ntses siab siab rau ntawm koj mus txog ntua pem tus ntswg koj ntiav tiav pas dej loj. Es cov me me nram no ne, yog tag? Yog tag nrho, yog puag nram lub tug no los. Hnub ces yog kuv yuav tim no hnub ces kuv tau tuaj nyob ib lub. Zoo ua nam kiag ne, ntshe tau ua nam loj li as. Cas zoo ua nam loj li as. Maj mam tso tej me tuaj los hauv no los. Cov no yog zaub txwg ntses na, cov tawg tawg paj no na. Niam tais nkawd mas nkauj tiag tiag. Ua zaub pawg lug no. Ib ntsis kuv ntsia ntsia tau nco neb ntsia kuv ua luam dej hauv. Mos tiag tiag cov txuj lom na, de coj mus rau qaib noj. Ua koj niam nkawd txawm maj cog paj ntsho nplaim tim no si na. Tshuaj tsis, tshuaj tsis. Es mos mos li koj mas nqhis xyaw ib co fawm kib na yom. Nkawj, nkawj tsis yog, xyov yog dab tsi, tsis yog muaj muaj paj nws thiaj los rau qhov ko ha. Ua mus ntsaum lias na. Nws muaj muaj paj yog. Tsis yog, qhov no muaj muaj paj yog. Ua, ntses pais coob tiag tiag li os. Nyob twg? Peb txhob qw os. Nws thiaj tsis. Pub ntses mas ntses tawm zoo no. Ntses coob tiag na, ntses sib tw tawm tuaj noj, cov tom no yog a has. Puag nram no na. Tej roob tej hav no mas do du na, lub caij no los los nag nroj tsuag ntsuab xiab. Kuv laj koj niam tias kom rho. Cov twg rho cov no, rho cov ntau pem no. Rho kiag cov ntawd. Cov loj zog ntawm koj ywg. Nyaj, npaum koj los npaum cas a? Kuv lam tsis muaj zaub txhwb los? Dej pum hub thiab rho dos dej zaub txhwb, dej tauj dub. Peb yuav txiav ntau ntses lauj. Niam tais cuag ze ntawm koj dhau os. Yog. Niam tais. Ua no ntshe nuv tsis mag li ho yom. Peb mus xov mos. Pais lauj. Koj niam nkawd tuaj nyob tim no nkawd cog laib txhij txhua txhij txhua li os. Qhov no ces dej laib los ces coj los tshog na. Kuv laj koj muab tshog koj yuav coj mus ua cas noj? Rho los tau xav hauv paus. Xyuas hauv tsev mov. Koj niam nkawd nyuam tsev tim no los cas muaj tsev mov tsev loj. Xyoo no niam tais nkawd cog ib tsob taub txi txi thiab nawb. Es kuv twb los ces kuv mam pom nej cov nplej na. Nqaij sab hauv na. Nqaij sab hauv. Muab cov niag qhob noom tom no yog noj, lawv tsis noj ces muab tshem tso ib qho ib pliag ces txhoov ntawd. Kuv laj txawj txhoov qaib a. Nej ces kuv txawj txhoov ib ntsis kuv txhoov ya tom tej kav liam. Peb txhoov kuv mam tso. Haj yam kuv twb ua tag kuv tsis kam, kuv tsis txawj txhoov a. Nws nkauj rau paj na, yeej txawj txawj ua. Nws nkauj rau paj ces lam tau lub peb. Kuv laj txawj txhoov nqaij, kuv txhoov nqaij ya ya. Tib xuas koj sab tes mus faus kiag no rov qab. Tsis, tim dej nyob puag tim liaj tim teb no mas haus tau qab qab. Ces yog. No ces ho yuav muab cov qaib. Saib li yuav txhoov qaib na. Tsis tau. Niam Laj nrhiav, nrhiav tsis nplaws niag nkauj ntawd liaj ntawd ua txaus ntshai dhau. Cov tus neeg ntawm ko. Nkauj ntshe tsom vaib los pem no. Nkauj ntiaj teb nrhiav tais los rau nkauj ntiaj teb. Txhoov los dua ha los, xav tias dua qab dua. Ntxim qab heev na. Ntxim qab tshaj plaws. Liaj, cia wb txhoov ces wb raug tseeb ncaus tias saj saj no ces txog txij lawv los xyov no tag. Yus xav kom yus mus kev deb, neeg ntim su txob ntws koj yus. Koj aus lub ib tug kuv aus lub ib tug wb lem lem pem ces lawv los txog no tag. Kuv twb los tso ze. Tseg lub hauv siab. Qab heev na, peb tuaj noj qaib txias tim teb. Los, tus thib ob, ces cia tus no koj mam los ua yom. Koj txhoov ntua koj cog tus koj niam. Ces niam ntshai luaj li ntuj. Ntshai dhau. Tsis tseg li, tseg qhau no. Twb tsis tau ua kuam txob ntsws ne los? Muab nkag hauv vaj hauv ne. Kuv npua deb, kuv npua ua ne. Niam, peb noj kiag mas peb. Niam, niam, niam. Ntawd los yog tam sim no ces kuv tsis ua mus koob os li. Niam, niam, ces koj pais tsuag los peb noj mov. Tsis yog, kuv niam laus no. Niam, koj pais tsuag los peb mam noj. Peb tsis noj tos koj cawv. Peb tuaj xaj loos na, peb tuaj xaj loos tig pais ntses xwb. Tuaj xaj loos na. Los pheej no thiaj pom zoo os. Nyob phab tom no pheej. Seb kuv niam nej lub los kuv lub. Ces nws ho xov tooj mas kuv xav luag tiag. Tuaj no mas mus txog mas txhob qhia thiab, qhia mas thiaj muab koj tua. Tsis yeej. Tsis tau yog tsis nws heev heev, tsis pub tham kawg li. Tham xov tooj twb tsis kav yom, kuv paub tuaj no mas khiav tiag. Hais tias ntshai tsis nkauj nraug ne. Hais khwv tshaj plaws li. Tsis saib, tuaj ces kuv. Nws twb yog tus nkauj ntxawm na. Kuv txhoov los thib ib. Hnub nkaus lawv twb muab ob hnab ntsev sav. Muab koj nyob hauv. Twb txob tej xyov. Niam laj, koj tus ntxhais ntxawm ntawd ces, qhov pem no tau tsis yog los. Khib tas, niam los. Kuv txhoov los thiab. Ntxuav sab nraud thiab. Txhoov los. Cov no tsis txhoov li yom. Rau koj, koj ib pliag muab do los seb txhoov. Niam laj, koj pab ntxhais tsis sib haum li, koj tau tu plaub na no. Ntuj, niam nqaij qaib nqaij qaib es wb tsis tau ua mov ne. Cas peb tuaj nyob txog tav no tsis ua mov. Muab mov koj. Me ntxawm, koj yog tus ntxhais ntxawm mog, tau ua qhov nyab os. Yog mas, noj nqaij xov tsis noj mov. Koj tsis coj noj mas nrog kuv niam. Tais qees kiag. Koj niam koj txiv ne. Cov coj txoov zaub npua. Niam Leej, kiag koj. Peb mus nram hais tias no pais ces txog tab peb mus tsib ces ntes pog no yuav phab kab ces txog ntawm lub hab ntawd ces no na, sav koj kub no mas noj cov nab npam no mas qab tshaj plaws. Ntawm no yog cov koj noj mov. Noj rau koj, noj mov kuv mam li laub pais. Hais no yog kuv txob nkees mus kuv cov koj phob. Koj cov kuv txiv mus pub ntse. Txiv, koj mas tuaj laub pais, xav phaj li pais. Qhov no peb mus pub ntses na, lawv. Niam Leej tus noom mam li pab niam Leej. Lawv ua mov rau sab tid ces peb tuaj pub ntses ub los nag lawm. Ib viv ncaus no mas. Cov has lub no na. Nws kav pub ntses na. Ua ntses tuaj tuaj noj sav. Pom mas. Niam Leej, cov a has no ib hnab ib hnab no li cas na? Ib tug rau dab tsi. Ces ib hnab no yog pes tsawg no? Ua kom deb me ntsis mas. Ntses tawm zaws tuaj noj. Niam Leej pub raws ntug no thiab xwb ces nws mam li los noj los. Yog kawg, kuv mas kuv txhawj ntu niag, thaum mus txog niag kev mus tom tus xuam mus thab lais txog niag ncau kiag los tim niag ntu niag ntawd na. Ua ntu no nrad tseem haib tshaj los. Tej roob hav no mas koj siab khuav xwb nawb. Sab tim no niam tais nkawd li tsev nyob sab tim no na. Thaj tshuaj haib mas tsam no mas rawv. Ua los Mes Kas los. Tag nrho niag pog no saib dub tiag tiag. Kuv nqaij daj daj na. No no pub ntses tag ces nkawd sib laub. Tsuav neeg kam na, tsuav neeg kam os. Los. Pw ntses tag ces ho zoo tsam ces niam leej daim tsis laib koj. Noj mov los neeg peb yuav mus tsev na. Los. Tus mov no na. Ces neb ho tsis hais ua ob tug mov thiab nws tsis sib sib deb los los. Ces peb ho tsis ntim tuaj no. Peb tab tom yuav los noj mov. Peb tab tom los noj mov, peb pub ntses tag ces los noj mov na. Tog tau os. Cov no nab vam, noj nab vam noj mov na. Muab rau niam leej nkawd zaum kuv, kuv ib zaug zaum tau khwb ywb. Niam leej wb ib niam tub noj khev khev heev lawm. Thaum no ces peb noj mov tag no ces peb rov qab mus, peb yuav rov qab mus tsev. Niam tais, ob peb hnub mas tuaj. Pais mus ua ntej peb mus thaij puag tom cov nplej no na. Pais, niam tais pais os. Pais os. No peb los mus tsev na. Tej roob hav no mas zoo nkauj tiag tiag. Kuv thaij tom niam tais nkawd cov nplej tom no. Cov hlob thiab tim no mas nyob tau kaj siab lug xwb na. Wb pais thaij dua ntej tom nej cov nplej tod. Zoo nkauj tiag tiag na thiab no. Wb thaij dua tom koj niam nkawd cov nplej os. Ho hnub no Maiv Kav lawm. Tus thaij mus tsis tau. Sab. Nws luag ntxhi. Sab tiag na, nce pom los na. Sab no. Nws cov tsawv luaj luaj. Tsis, niam tais nkawd cov nplej twb txhawv txhawv no na. Pais tom cov, koj mus txog ntua tod. Niam tais nkawd mas nquag tiag tiag li. Ua, hais tsis ua me nplej me ub me no muaj pawg lug. Hais tsis, lawv muaj nyiaj mas lawv nquag, nplej twb txhawv txhij zom zaws na, tsis ob peb hnub tom ntej no ntxiv ces twb pib toom. Yog kawg, yog nyob ib leeg kho siab thiab os. Es na, mus kom dhau plaws lub roob nrad. Kom dhau plaws roob puag nrad mas. No yog niam tais nkawd tej kua txob na, nkawd mas nquag tiag tiag. Roob vaj nyob pem no. Os, niam tais nkawd cog nkauj nyuj ua me ub me no pawg lug, nkawd mas nquag tiag tiag. Tau me. Tsis ua niam tais nkawd cov nplej no. Niam tais nkawd cov nplej, cas zoo nkaus cov niag nplej tsis tshua muaj hnab heev ne. Tsis zoo nws zoo thiab tab sis tsis tshua muaj hnab heev. Yog tias muaj muaj hnab no zoo thiab os, rau qhov tias nws twb ntau tsawv no thiab. Dhau plaws roob vaj puag nrad peb mam taug kev los. Zoo nkauj tiag tiag. Maiv Qav, hnub no koj tuaj mus noj ncauj tim niam tais lawv pas ntses puas qab thiab? Tiag tiag, sab tiag tiag. No kuv tau kiag tus me nyuam. Yog. Tus plaub muag ntxim hlub thiab yog. Nyuam tub nyuam ntxhais ne. Lub npe hu hais tias ub hu cas ne. Luag ntxhi. Qos ntoo, nplooj qos ntoo, nplooj nplej tib si. Cas nkawd cov niag nplej no tsis tshua muaj hnab. Niam tais nkawd ua yeej ntau tsawv thiab no tab sis tsis muaj hnab kiag li zoo no na. Niam tais nkawd cov nplej twb, tom no thiaj muaj hnab na. Os, poob nrad ne. Muaj hnab tshaj. Qhov no muaj hnab dua qhov nrad na, twb txhawv txhij npaj toom xwb na. Los kuv xav tias thaij cov lwm peb niag txiv qub xwb ces pais. Tsev na. Kawg rau niam leej. Cas twb yog Noom, Noom tuaj thaij huv. Zoo nkauj tiag tiag. Tej roj roob hauv pes tim no mas zoo nkauj tiag tiag. Ntsuab xiab xwb na. Cov